sikat na FM. Ito ang 107.7 Energy FM. Araw at gabi mo'y tunay na sasaya dito. Sagot namin, tugtugan, kantahan, walang patid na tawanan at kulitan. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo number 1. Energy. Ito ang 107.7 Energy FM. Sa bahay, opisina, kotse, taxi at jeep. What? Tricycle, FX, basta masikip. Palengke, internet, plaza, karinderya. Energy FM, nagbibigay saya. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo number 1. Energy. Pangga, Energy kaibigan mo. Pangga, Energy ang numero uno. Kaya't bumangon na at isigaw mo. Same, same, pero iba. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo Energy. Naka-Energy na ba ang lahat? Lagi, lagi. Buena Ronda! Buena Ronda! Kasabay ng inyong paggising sa umaga, mga balitang matapang, hindi matabang. Buena Ronda! Ihahatid door to door sa inyong mga tahanan. From here, there, everywhere. Buena Ronda! Ihahain ang patas at mga positibo at negatibong pananaw sa mga kaganapan, whether you like it or not. Classic talaga! Buena Ronda! At ngayon, narito ang inyong The Good Vibes Man na papalit sa nakasanayan niyong umaga, Kasimanwang Malbert Dalida sa Buena Ronda! Buena Ronda! Kasimanwang Malbert Dalida, Buena Ronda! Classic talaga. Buena Ronda! Buena Ronda! Classic talaga. Buena Ronda! Buena Ronda! Good morning! Magandang umaga po! Mayad-ayad nga agahon bilog nga probinsya't Aklan. Mabubugnaw nga agahon bilog nga banwa't Kalibo. I love you, mga pangga. Buena Ronda! Buena Ronda! 5 minutos makaligad sa oras it alas 5, mga kasimanwa, dayaw ang Diyos sa gihapon sa bag-ong adlaw nga nag-abot sa aton nga kabuhi. And thank God, it's another Manic Monday! Buena Ronda! Buena Ronda! Ikaywa nga Lunes sa buean it Hunyo dag-on 2024. Ay, nano rayon? Ay, wa man dun. Buhay wa, no? Musta aton nga weekend? Musta ro pag-spend some quality time? And from time to time. Masangag nga agahon, mga kasimanwa, baw manami ro aton nga panyempo nagligad nga inadlaw, no? Sa mga naga-appreciate eang, pero sa mga buringot, hay wa ron. Such a loser woman sa mga negative thinkers. Ambot ana naila nga bumuhos rong uean kusang adlaw. Pero ro iba hay ginabuysit. Wa sanda kawarang. Kon masilak, buysit man. Ay, nano la ta kita karon. Masilak man tani, buysit. Anyways, harang man kita sa aton karang nga pag-ililiba, mga kasimanwa, makarang nga agahon it Lunes again, ha, June 10, 2024. Nano ro mga katabo sa aton nga palibot, nano ro mga bagay nga nagtawag sa aton nga atensyon? Istoryahan naton dun sa aton karang nga pagpapalatuntunan. Buena Ronda! Buena Ronda! Wa got klase, pero may opisina. Bangon, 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 bangon. Buena Ronda! Buena Ronda! Sa mga lolo, lola naton, tito, tita, nanay, tatay, mommy, daddy. Musta kamo runa tanan-tanan? Ila man kamo ku aton ngara nga panyempo nga mabubugnaw. Manami ikupkop, manami ikuot. Nano ro ginakuot ngato ay? Ay, kuota lang una ro nabilin nga asukal ag magpangape una. Especially sa mga pirmi nga nabibitin sa andang pagpangabuhi. Bitin sa kwarta, bitin sa paghigugma. Pati sa paghulid, bitin pa. Sa mga mister nga naga-suffer sa daya kara nga kwan, ho. Pirmi nga pabitin, ay paalin baga. Nagalitik ra nga ugoy, ay sweetheart na nga standard. Kon indi mo ma-comply, outside di kulambo ka. No money, no honey. Anyways, hay pilang adlaw pa ay? O, isa, daywa, tatlo, apat, lima, anim. Anim na araw pa bago mag-Payday. O, ngani sa tanan naton nga mga pangga, mga darling, mga sweetheart, literally, mag-unungay eang anay, especially sa mga mag-partners runa, no? Mayad man ta kon halimbawa, pareho kamo nga may trabaho, pareho nga may sweldo. Sa tanan naton, by the way, nga mga, again, ginpang-mention naton nga mga lolo, lola, mami, tatay, nanay, o ano ro pa, sin-o pa runa. O, ila man kamo sa aton ngara nga panyempo again. Nami kara magpahugas-hugas sa gwa. Habang nag-iinit ka tubi runa, ho. Magsusilhig, magpupahugas, magkusot-kusot. Importante ang mahalaga. May daywang tueog pa kita dunang gabii. Pagkaadlaw it Miyerkules hay hara, literal guman nga wa it opisina. Literal nga holiday, ha. Pagtao it dagan, pagdumdom sa aton nga Independence Day. Buena Ronda! Buena Ronda! Nowadays, ha, sa mga Gen Z naton nga ginatawag, ag sa mga na-belong sa bukon it Gen Z, lagpas eon sa C or kalendaryo ro anda nga edad, parehas kako. Anat ako nung hakuot ni kasimanwang Vince Imahe hay asin. Maaeat. Wa't hugas. O, nano pa rong value, nano rong haega, nano rong eabot it aton nga mga kasimanwa sa ginaselebrar naton ngara kada dag-on, kada June 12, ha? Independence Day. Hay nano gid abi kon Independence Day? Makadaeawat kita't bugas nga barato? Sino to 20 pesos ngato? Hay tao ta ngani. Sagi ta kamo't salig sa mga propaganda nga. In fairness kay President Bongbong Marcos, magkita kami karon personal, mug-on ko eang imaw. Sa tanan naton nga mga pangga, mga darling, mga sweetheart, sa mga early market goers naton nga nakamonitor eon katon, sa mga bakeries runa, ho, sa mga gasoline stations, sa mga merkado publiko, sa mga biyaheros pa gid naton, ha? Sa mga amigo naton nga mga tricycle drivers, ginapasaeamatan ta man sanda ra, ho, agahon pa kay nagabugtaw ag mag-usoy-usoy it mga pasahero, hay kay agahon pa nanda nga ginbilin sa anda nga mga panimaey, anda nga mga asawa. Wala pa ngani kita magkupkop ay. Kon pwede, ibilin lang abi ang lato-lato ngaron, hampangan ko. Butang lang abi anay ro imo nga daywang kaalima sa kilikili. Ay mahaea ka man una, o, duyon lang anay ro tanday, ha? Anyways, mga kasimanwa, nagaimbitar kita kinyo sa uman. Sa tanan-tanan naton nga mga pangga, mga darling, mga sweetheart nga padayon nga nagapamati, nagapati, ag nagaapin sa inyo nga pangga station number 107.7 Energy FM Kalibo. Pangabay abi. Like, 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 share, share, share aton ngara nga live stream. Buena Ronda! Buena Ronda! Nga, of course, again and again and again, Mabatian via Aklan Cable Channel 3 ag Paradise Cable Television. Maeamig rong panyempo ta nagakuan, no, batyag ka't gutom. Ag dahil ngani nga ginagutom ka, literally, gausoy ka't paraan. Oy, ro paraan ngato kahapon it mga taga-Capiz ngato, iya ta nagpangisda sa may teritoryo it banwang Batan. Ay, kundi nadakpan. Buena Ronda! Buena Ronda! Matuod man, no, do essence of sharing nga ginatawag kon ibutang mo ta sa imong pansarili nga, daya nga pansarili nga intensyon hay wa ka gid. Ay, mana hay aton man tanan sa Pilipinas do kaeawran ngara. Agawan ta pa gid ra. Ay, ginaagaw ngani ko taga-kuan ho, rong aton nga West Philippine Sea. Tapos kita iya, indi kita magbigayan. Abi, papangisdaan ninyo man kita runa. Ay, indi gani pwede. May ordinansa, mga kasimanwa, kamana man to sa Tangalan kon nagligad ngato. Halinon mo pa kon taga-Numancia ag taga-Kalibo ro nagpangisda hay may teritoryo nga ginatawag. Ay tao, kon nakakuan eon sanda kato, nakabayad kuno nga multa. May 1,500, mga kasimanwa. Kapin pa, ay bukon sanda it taga-Tangalan. Buena Ronda! Buena Ronda! Kahapon to, gin-verify naton sa banwa it Batan, pila anda nga ticket. Ay gina-compute pa kuno it taga-LGU Batan. Malisod man iya matabok pa kamo riya ag hinduna, pahilayo eang, ipiskan kamo una it mga taga-Batan, makita ninyo gid. Di gani kami hagos kasamit ko mga suga ngaron iya, ibaligya pa namon do sa Altavas. By the way, no, abot karon nga nahangawa, naka-experience. Ro mga suga, isda nga dapat ilibod man una or ibaligya sa mga taga-Batan mismo, igto pa gid daehon sa Altavas, hay kuno mahae rong buoe. Ay, medyo malisod, ah. Sa tanan naton, by the way, mga pangga, mga darling, mga sweetheart, sa 16 tanan nga kabarangayan iya sa bilog banwa't Kalibo. Hay nano! Buena Ronda! Buena Ronda! Makara nga adlaw, ha? Ginagauman naton, mga kasimanwa, nga uman mga magaistorya rong Sangguniang Bayan of Kalibo. Sa kon anano man anda nga magiging desisyon, ay apisar nga ginpapondo temporaryo. Nakasaksak ba, pre? Parang wala pa. Indi naman gali ako mabatian kato sa gwa. Daya kara nga mga waiting shed nga may kaibahan eon nga charging station. Tapos may pahangin-hangin pa kon ikaw abi na ma-under pressure ing guma, maplatan ka. Sorry about that. Ngani ro problema, wa kamo gagaong riya. Wa kamo riya nagarespetar sa amon nga banwa. Buena Ronda! Buena Ronda! Sa aton nga mga live streamers, hala, sige, tipon-tiponon ta inyo karon nga mga pagpanamyaw, mga greetings, mga mensahe. Again, aton man nga pagpanamyaw sa aton nga mga pangga runa sa may Isla't Boracay. Pag-abuton ngara nga Sabado, magaselebrar man it Malay Day, ha? Advance congratulations kinyo tanan-tanan. Again, sa mga taga-Isla't Boracay, mainland Malay, Buruanga, Nabas, Ibajay, Tangalan, Makato, Numancia, Malinao, Lezo, Libacao, Madalag, Balete, Batan, Altavaceño, Washington. Welcome sa aton nga palatuntunan. Buena Ronda! Buena Ronda! Sa aton nga mga neighboring provinces, Capiz, Iloilo, Antique, Guimaras, Negros, Bacolod, Masbate, Romblon, Palawan, siin pa? Romblon, Romblon. Sa aton nga mga taga, bilog na lang nga Panay Island, bilog nga Western Visayas, bilog nga Region 6, bilog nga Pilipinas, bilog nga kalibutan. Buena Ronda! Buena Ronda! Nano man, by the way, ro pagaistoryahan it aton nga mga taga-Sangguniang Panlalawigan sa anda karon nga sesyon? Nano ro mga endorsement, nano ro mga unfinished business, nano ro mga new agenda? Ba, maswerte karon iba naton nga mga aplikante para sa permit, ha? Abo tang kinahanglan it bagas makaron, ho. Abo ang naila nga magnegosyo it bagas. ron ay. Sabi ta kon amat nga aga-aga pa't ngara, no, may mga nagabiyahe gid ta ana halin to sa may area it Altavas, area it Capiz. Magagko nga mga truck, gakabuslot, gagagapok, gagupok ang rubuho daw. Kon maagyan nanda, mga waswasero pa man. Sanday sin-o kamo? Anyo kamo nga mga trucking? Matag alas 3 pa ta't aga-aga, nagabiyahe gid ta. Ay, may truck ban. Aw. Ay, malisod man, sir, kon in broad daylight, madiparahan kami. Apisar nga wa man kami nagapanago, pero siyempre, pabor kamon kon madugom-dugom pa magbiyahe, sir. Pasensya gid, sir, ha? Ano, by the way, ang preparasyon it aton nga provincial government, aton nga municipal government, sa pagaabuton ngarang Independence Day celebration? May programa nga ginpreparar. May pagasaraduhon baga nga mga mayor nga karsadahon iya sa banwa't Kalibo, or wa? Iba pa nga mga balita, iba pa nga mga impormasyon. Nano ro mga nagkatabo Sabado it gabii hasta kahapon it hapon. Baro aton kara nga mga kapulisan pagmakaraya ngara nga Lunes, ha? May ina uman nga ginatawag Birada Semana. Buena Ronda! Buena Ronda! Anyways, alas 5:19 atong karon nga oras, kasimanwang Zubiaga, Lynn Sarandona. Happy morning and happy blessed Monday. Shout out sa aming accommodation, ano ra, DTU, sa 244 Pineda, Kapitolyo, Pasig. Good cock, ano ra? Baka good luck applicants. Shout out man sa akong mga unga sa Sibaliw, Libacao, kanday Romnick, Kian, John Carl, ag sa aking asawa, Boy Sarandona, ag Sarandona family, kay Nanay Merna, Tatay Indo, shout out kinyo. From Lynn Sarandona sa Pasig City. Thank you! Buena Ronda! Buena Ronda! Oh, hay paalin gin-like ag gin-share mo gon? Kasimanwang GA Heradora, good morning, Kas Malbert, makape kita, may bilin pa ko sumsuman ngato. Kasimanwang Rosario Yek Lamatera, good morning man kinyo una, Net Boy. Okay, sige. That's a very cool conversation out there. Ha? Dali eang gid ha, nagakuan ay. Kasimanwang Eric Pabilico, good morning, ag sa akong asawa ag mga unga ina sa may, sa staff ninyo village. Staff it nano raya man. Kasimanwang Michael Villanueva Sulina, partner, good morning, happy Monday, Manic Monday. Ag sa mga kasimaryo mo una sa Laguinbanwa West, Numancia, Aklan. Ba, salamat gid. Buena Ronda! Buena Ronda! Kasimanwang Ben Simayagan, partner, thank you so much as always, ha? Kasimanwang Bernie Pereira, good morning, the good vibes man. Sino yung ginatawag mong the good vibes man? Kasimanwang Maria Lenny Ribito Imay, Madamski, good morning. Good morning man daw kay Kasimanwang Yong Rosario Yek Lamatera. Buena Ronda! Buena Ronda! Likewise, likewise, madam, ha. Good morning and happy blessed Monday. Thank you so much. Si Kasimanwang Rosario Yong Yek Lamatera rong buena mano sa aton nga live stream. Buena Ronda! Buena Ronda! Istoryahan ta partially hinduna. O, sa aton ngara nga palatuntunan, o, pila pa ka mga taeupangdon related sa mga graduations nga nagtapos kon nagliligad. Baw, kabii ito sa KMJS nga program. Abo man ya mga nagtugo-guha sa ratong estudyante nga aki nag-ilinag to sa eskwelahan, nagamantener it kamote. Ay, pero in fairness, alinon naton to. May iya man baya karon katon sa probinsya ta Akean, ay abo ta ron. Buena Ronda! Buena Ronda! Pero akon ta nga gina-react dayon kato hay. sa part it anda nga LGU, nakapamantaw kamo kato kabii? Kon wa pa makaabot to sa nasyonal hay pwede man gali nga mataw-an it scholarship grant. Buena Ronda! Buena Ronda! Ano sanda baga ra? Ano ra kinahanglan baga nga makaabot do bulig ay, di ba? Iya, bisan iya ngani sa probinsya ta Aklan, may gobyerno sa baryo nga ginatawag. Ay, nano ta baga sanda rito ay? Kinahanglan pa gid nga tawo ro literal nga magpakilimos ku inyo nga mga ayuda. Buena Ronda! Buena Ronda! Alas 5:22 sa aton karon nga oras, sa magkapanawag kita, mga kasimanwa, magtapos sila, mamilang ka mga reminders, mga mayong atuga sa kaburunang. Buena Ronda! Buena Ronda! Fatty liver bala ang imo problema? Mag-DTX 500. Ang DTX 500 may compound nga Momordica charantia nga nagahatag proteksyon batok sa liver failure. DTX 500, ang best friend mo kontra fatty liver. Bakal na sa mga botika. D3 Bio with VCO. Ako si Ana. Before, problema ko gid ang akon irregular nga regla. Kis-a, galab-ot gid 3 ka bulan bala. Sang pagtumar ko sang D3 Bio, baw okay gid ang resulta, subong normal na gid. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mabakal sa mga botika. DTX Coffee Mix. Eric Ledesma, mataas ang akon nga sugar, nabatian ko ang DTX Coffee Mix nga bulong gali ini nga kape. Gintilawan ko man, nagpagsik ang akon nga lawas kag nagnubo ang akon sugar kay may ara ini gali sang ampalaya extract. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga botika. Sa halagang 60 pesos lang, makakatulong ka na, protektado ka pa. Maaari ka nang maging bahagi ng Philippine Red Cross Membership Program. Bilang isang member, meron kang access sa iba't ibang services at assistance ng Philippine Red Cross. Ang iyong pagsali sa membership program ay magbibigay rin ng suporta sa mga serbisyo ng Philippine Red Cross na tumutulong sa mga taong nangangailangan. Maaari kang pumili mula Classic Membership, Premier Bronze, Premier Silver, Premier Gold, Premier Platinum, Senior Membership, at Senior Plus Membership. Bumisita sa pinakamalapit na Philippine Red Cross chapter o pumunta sa link na ito. Kaya ano pa ang hinihintay mo? Halika na at maging miyembro ng Philippine Red Cross Membership Program. Dahil dito, nakatulong ka na, protektado ka pa. Maayong adlaw. Ako si Brian Rivera from the Heartthrob Bullies of Iloilo. We are a group of American bully owners and we gather together to talk about how we can become better fur parents. Sa kadamo sing obra, I need to take care of myself by eating right foods and regular exercise. I also have MX3 capsule, cholesterol and fat-free. Wala na akong hahanapin pa with MX3, tunay, natural, at orihinal. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Aklan Cable TV po, at your service. Uy! Aklan Cable! Nandito na sila! Malinaw na cable TV para sa pamilya o unlimited internet na kailangan para sa negosyo, assignment ni bunso, at video call ni ate sa abroad. O kumustahan nila nanay at tatay, sila'y iyong maaasahan talaga. Magtatatlong dekada na walang palya. Kaya tiwalang-tiwala ako, siguradong konektado. Tunay pa ang serbisyo. Okay na po, ma'am. Maraming salamat, Aklan Cable TV. Para konektado sa maaasahan at tapat na serbisyo, bumisita sa Trigar Building, Pastrana Street, Kalibo, Aklan, or tumawag sa 268-4335. Aklan Cable TV po, at your service. Kasimanwang Malbert Dalida, Buena Ronda. Magandang kalusugan. Sino po sila? Si Dolores po. Taga saan po kayo? Anawan, Ocampo po. Kayo po, nanay, umiinom na ng ating rice coffee? Opo, matagal na po. Nung kayo po'y uminom ng ating rice coffee? Magaling na po. Hindi na po nag-ano yung blood sugar ko. Mababa na po. So, nakatulong ng napakalaki yung pag-iinom po ninyo ng ating rice coffee? Napakalaking tinulong talaga po ng rice coffee po sa ano po, blood sugar ko. Simulan mo na rin ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Allen's Mart and Allen Merchandising. Mga suki, may balik promo na sa Allen Merchandising and Allen's Mart. Pabugas-bugas sa gihapon eang kita. Raffle promo. Sa Allen Smart ag Allen Merchandising kamo mangompra, ag may raffle ticket promo ka na. Magadaog ka eon, buenas pa ra ing baraka. Sa gihapon, mga suki, abante na! 50 ka sako nga bugas, winner ka! Allen Merchandising and Allen Smart, nagapanubo kami kumo kamo pinagabi. Pabugas-bugas sa gihapon eang kita! Raffle promo! Per DTI Fair Trade Permit Number RVI-AKL-02-010, Series of 2024. Saan mang sulok sa Aklan, pinakikinggan. Kapag may aksyon at balita, nakatutok agad. Sino ba nagsabi na wala nang libre sa panahon ngayon? Kami! Meron. Saan? Sa Life Extension Medical Clinic and Pharmacy, libreng medical check-up kasama ang mga medical doctor partners. At dito po sa Kalibo, pwede po kayong pumunta sa Rescate Building, Mabini Street, Kalibo, Aklan. Pwedeng-pwede po kayong tumawag sa 500-9905. Text and call 0917-318-1194. Libre pero de kalidad na medical check-up sa Life Extension Medical Clinic and Pharmacy. Araw-araw for longer life. Buena Ronda! Buena Ronda! Maayong adlaw. Ako si Grishalan Espino from Iloilo. My friends made my life happier and brighter. Gani, they introduced me to MX3 capsule. Masaligan ko ang MX3 capsule kay cholesterol and fat-free ini. I also love MX3 coffee. Plus points pa kay high source ini sang calcium and vitamin C. I love MX3 just like I love my friends. Permi mo gid masaligan. Diri na ko sa tunay, natural, at orihinal. MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. This time check is brought to you by the Saint Gabriel Medical Center Incorporated. Energy time, mga kasimanwa, alas 5:28 eon sa agahon. Buena Ronda! Buena Ronda! Kasimanwa Malbert Dalida, Buena Ronda! Classic talaga. Buena Ronda! Buena Ronda! Buena Ronda! Buena Ronda! Second part it aton ngara nga palatuntunan, mga kasimanwa. Buena Ronda! Buena Ronda! Balikan ta inyo ngara nga mga mensahe, but for now, hay. O, hara ho, may naga-birthday gali. Happy, happy birthday kay Bombo Bobot Candelario, ha. Plus one kuno anang edad. Oh, so be it. Ita mga tiradada, mga post nga, oh, nagapasalamat sa Ginoo, ay plus one kuno anang edad. Bot, pareng Bobot, ha. Happy, happy birthday kimo na. Kasimanwang Lilibet Ortiz, good morning. Kasimanwang Roderick Reyno, kag Mister Rolito Rojero sa Japan. Morning kinyo tanan-tanan. Buena Ronda! Buena Ronda! Anano man aton nga kasakuon, by the way, makarang adlaw it Lunes, ha, pangabay, indi kita dapat malipat mag-DTX 500 kada adlaw. Hamaan, makabulig ra sa paglimpyo it aton nga atay. Paagi sa pagbuhaw it mga toxins halin sa aton nga ginakaon ag ginainom kada adlaw. Ro DTX 500 may pinakamataas nga oxygen radical absorption capacity value. Ngani imaw man da ro aton nga power antioxidant, ha, imaw ra rong responsable sa pagsilhig, pag-flush out it mga free radicals halin sa aton nga dugo, nga nagiging kabangdanan it pagkasamad it aton nga atay. Sa DTX 500, protektado kita sa delikado nga fatty liver. Nya kon mapabay-an, rason man it cirrhosis of the liver or cancer sa atay. Hagungan ta gid ro aton nga atay nga indi maghubag, indi magka-cancer, ha? Mag-DTX 500 kada adlaw. Sa uman, ro DTX 500, mabakal sa mga botika ag sa Klinika de Alternatibo Medicine and Wellness Center sa Revendors Building, Osmeña Avenue, Kalibo, Aklan. Buena Ronda! Buena Ronda! Sa tanan-tanan nga naga-birthday makaron, happy, happy birthday kinyo, ha? Sa tanan man nga nagaselebrar it anda nga mga wedding anniversaries, happy wedding anniversary kinyo tanan. Speaking of that, kay former Kalibo Mayor ag Engineer Emerson Lachica ag kay Ma'am Rona, happy wedding anniversary, ma'am, sir. Buena Ronda! Buena Ronda! Sa una kuno sanda sa happiest place on earth, siin baga rato ay. At tama ron nga Kasimanwang Malbert, no, nga raton ngara nga wedding anniversary sale ay na. Palangga ko ta si Mayor Emerson ngara, no? Tanan man haeos mga palangga man naton. Wa man kita it ginapili. Buena Ronda! Buena Ronda! Especially kita ta ngara hay sa tunga man lang kita, ngani nga kon may mga kun ano man ta una nga mga indi paghilibaot nga ginatawag, wa ta kita karon, no? Importante, masadya kita nga nagaatubang kanda tanan-tanan. Buena Ronda! Buena Ronda! So again, happy, happy wedding anniversary man kay former Kalibo Mayor, Engineer Emerson Lachikag, saka kay Ma'am. Ano, nalipat ako pangaean ni Ma'am? Sorry gid, Ma'am, ha? Buena Ronda! Buena Ronda! Alas 5:32 sa aton karon nga oras, si Kasimanwang Mary Joy de la Cruz Melgar naka-standby sa pihak nga linya. Ano mga balita nga natipon? Report. Energy Police Report. Kumustahon ta man ta kon ginkasuhan na to nga nag-dirty finger ngato sa mga taga-Kalibo PNP ag media kon nagligad nga Sabado? Kasimanwang Joy? Kas Malbert, no, wa ta ginkasuhan rato nga nag-dirty finger sa mga media, kaman naman sa aton karon nga printed Kalibo PNP. Swerte kay na. Nasayuran naton, Kas Malbert, according sa ana karon nga asawa, nga imaw ra hay naga-suffer sa raya kara nga nervous breakdown. Kay may previous nga mga natabo, Kas Malbert, nga ging-back down gid sa ana karon nga piniino. Ay, sus. Ag ron ngani, Kas Malbert, nagaabot-abot ro ana karon nga ginabatyag ngara hay. That time hay nagtrato sanda ra, Kas Malbert, adlaw it Sabado ngato, aga-aga, nagtrato sanda mag-asawa nga maga-jogging. Tungod, syempre, kung ikaw hay may nervous breakdown, kinahanglan gid abi man ang ehersisyo rimo nga gawas, ag may ginatumar ikaw abi man nga bugong, Kas Malbert, like mga vitamins abi man, kinahanglan nga mahugasan ikaw para mabuhi rimo karon nga mga kaugat-ugatan. Hay nagtrato sanda, nakibot ka ro ana karon nga misis nga nagpaandar ana it motorsiklo ro ana karon nga mister ngara, raya kara nga si Zonyo, Zonyo man abi kuno ro apelyido ana karon nga Zonyo man, Zonyo anang apelyido kara, Kas Malbert. Hay nga nag-ano baga, nagpabor sa ana karon nga motor. Halit imaw sa humarap bangad that time. Ag nag-agto iya sa Kalibo, hay nakibot yamang imaw nga nagsugid ro ana karon nga bayaw, nga hadto ngani kuno iya ta gin-custody anay ro ana karon nga asawa sa aton karon nga Kalibo PNP. Ag insigida imaw iya nag-agto, Kas Malbert, ag nag-istorya kami kara nga ron ngani kuno may natabo dati, that tag mga time it COVID ngato, Kas Malbert, or pandemic, may natabo nga insidente nga rikato nag-umpisa ro ana karon nga nerbyos, ag nagdugang pa nga namatay kuno ro ana karon nga manghod sa something sa ano, bag-o pa nga army ana nga manghod, Kas Malbert, hay ano ta, na ano baga, nagtaliwan ta ana ro ana karon nga manghod ngara. Ron daw ana karon nga mga ginainisip, mga problema ngara, nga nagtuga kana nga magka-nervous breakdown, Kas Malbert. Ag do malisod abi sa mga sitwasyon ngaron, I just know, in fairness kimo, Kasimanwang Joy, mangutana ko personally, naila ka mamati it mga problema? Actually, Kas Malbert, no, kung mga ruyon abi, syempre, may mga tawo man gid man nga nagaagi sa problema, hay nagabaton man ako nga mag-advise baga kung ano ro mga dapat, mas kapin sa mga karayang sitwasyon nga may mga nervous breakdown abi man, may mga nakakaistorya ako, Kas Malbert, hay kaantig ko da ako mag-advise baga. Ay, paalin kon bukon dat advice ro kinahanglan, as in literal nga mamati ka ta? Paalin don, ila ka man karon? Oo, mamati eat-an, Kas Malbert. Sure ka? Kada problema sa gapamati man lang man. Aw, oy, blessed are you then, ha, kung makaruyon ay ro pagpamati is isa eang ka grasya halin sa Ginoo nga bibihira eang nga tawo rong ginabugnaan dahil hambal ngani naton, kaeabanan katon nga mga tawo, wa ta naila mamati it problema, ang talikod aron. Manginintra tang sa pangabuhi niyo, may 500 ka una. That's why hopeless ro sitwasyon it aton nga mga igmanghod, mga makaraya ngara nga naga-suffer it mga duyon nga klase it problema sa Pinoy-ino. Regardless kung ano ka pa kamanggaranon. Oo. Speaking of pandemic, may nadumduman ako nga nayang sitwasyon man nga nagpilinanaw man do tawo ngato, igmanghod man ngani ito isa eang ka prominente nga pamilya sa bilog nga kuan, bilog nga banwa't Kalibo. Ay, gani nakaabot ito sa amon, babayi ito at that time. O, ngani nga, raya ngara nga butang actually, maswerte ro mga igmanghod naton nga wa sanda it miyembro it pamilya nga may makaraya, pero sa tuod nga kalisod. Kalisod, syempre. Oo. Una karon ro gasilininggit, Kas Malbert. Iya ngani sa aton karon nga Kalibo PNP, ratong Sabado hay nagsininggit, imaw nagakuyog ta ro aton karon nga istasyon Kalibo, Kas Malbert. Hay siyempre, ro ngani gina-explicar sa mga tawo nga nagasuod, baga mga nagapa-ano baga, pa-blotter o may ginaagtunan iya, Kas Malbert, hay ro ngani ro karon nga sininggit hay nagaagi sa rikara nga nervous breakdown. Oo. Ku Sabado pagpauli ko, pumundo ako to sa may banga PNP, pati ro ibang pulis idto nagsilinukna ta kakon, makon manaw, nano man natabo, ay makon posible duyon do natabo, pati kita nakakukomentar eang man kita it wa haeabot, siyempre at the time duyon ana nga mga naginpakita, no? Magdi-dirty finger kat imo rito. Hay paalin kon indi pagbatunon it publiko ro imo nga rason nga maruyon, paalin? Kon mga may iba't ang mga utok man niya, sobra pa karon kana, sa kanta ngani ron hay sino ang tunay na baliw? Agyan mo ro mga tawo, bakugon ka't ingnan da. Oo. May kunta kon bakog eang, ay, kon mga ginaabot man do mga bang-aw man ngato, mga pagahilong man. Kundi tudas ka gid, mayad eang kon may makaintindi kimo. Oo. Gin-explikaran man ngani nakon do anang misis, Kas Malbert, nga kaya gin-custody ana imo nga Mister A it pulis, tungod ngani basi maka-aksidente o maaksidente mo sa dayanon, hay mayad man ngani mana hay duyon ngani ro gin-obra it pulis nga gin-ano baga imaw, Kas Malbert. Gingaeagas imaw. Oo, agud nga mabuoe imaw ag masueod ana iya sa aton karon nga lock-up cell. Do barrier it aton nga lock-up cell hay daywang ka butang ro nakikita naton karon, do ana nga side, sa gwa ag sa sueod. Kon idto ka sueod, posible nga indi ka ron makameter ka tawo sa gwa, nakasueod. Indi ka makadisgrasya, siyempre, wa ka't imo sa imong tama nga preno. Ikaywa, indi ka man nanda hibakugan. O, so ngani nga safe ro ikaw sa sueod, ag safe man ro tawo sa gwa. Okay, so for safekeeping, although technically malisod sa part it aton mga pulis nga basta-basta nga magsueod it tawo sa lock-up cell, ay siyempre, iba't abi ro ana nga case karon, ag wa man it naya nga shelter karon para kanda iya sa Kalibo, di ba? May idto sa New Washington, may idto. Duyon nga bagay, actually, sorry if I'm, nakakahambae kita kon amat nga napapabayaan ko, tinanquote. Ay, may gin-istorya ako karon one time nga taga Sangguniang Panlalawigan, do sabat ana kakon actually hay, kamahae ta abi mana ron. Oo, di ba? Siyempre. Mahae ta abi mana. So ngani ro ano, punto hay sa indi ulang. Indi ulang. May budget ba para di karon o wa? Health related. O, pero aside sa health, may una nga budget, pero ro ginatawag nga sa mga special cases nga mga parehas ko ruyon ngaron, hay masubo man kon magpamalibad eagi ro isa ka government official, mahae abi mana, hay indi lang. Tutuokon lang naton do mga duyon ngaron. Ag naya nga magkinahadlok kita, dumduman mo to anay sa may, siin ngani ra to gin-agtunan namon ngato, partner? Sa may kay Kap ngatong sa Naluok. Indi na, sorry. Sa may, nalipat eon ako. Nato nga ginareklamo man it mga pumueuyo mana, nagapinanghaboy mana it bato, nalipat eon ako. Kon siin na to. Hay mga makaruyon ngaron nga sitwasyon, hay nagatuga man it kahadlok sa aton nga mga pumueuyo. Oo. Ngani dapat kunta hay seryosohon man baga, ay ibutang mo sa lugar nga, bi kon ikaw man maruyon ngaron nga gapilinanaw ka, you know what, kalisod sanda nga, ro term actually sa medical iba hay mentally challenged. May, ro iba man hay health problems nga ginatawag. Indi mo abi kon ibutang mo abi imong sarili sa anang sitwasyon. Iba, ikaw baga magpakuno-kuno ka nga wa ka kasaging naobra, gapilinanaw ka it wa haeabot kon mauno man kimo. Basi kon iba karon nga mga prominente nga pamilya, tago-taguon nanda ron. Magkahuya abi man na, napitulpo na ko yun. Anyways, so ano ro gin-obra lang kana, Kasimanwang Joy? Bali, duyon ngani, Kas Malbert, na nag-agto iya ra ana karon nga misis, ag gin-advise-an it pulis nga kung pwede hay mainom nana ro ana karon nga bugong, Kas Malbert, agud nga magtawtawhay, agud nga mauli imaw sa Banga, Kas Malbert. Oo, hay taga Banga to, hay. Ambot ngani, mga taga pulis sa Banga hay nagpinangutana man katon, nano gid man ro natabo, hay dito ginsugid ko man ta ron. Base sa imo nga report, ag sa naobserbahan it pila ka mga tropa idto sa banwa't Kalibo, ti kaguoy man. Literally, no, dapat nga taw-an gid it seryoso nga igtagupangod it aton nga gobyerno, probinsyal, munisipal, ag even sa barangay naton, buligan baga kita, no? Naton ginataw-an nga igtagupangod mga ayam ngara, mga kuring ngara. May mga special day pa para kandi, Animal Day celebration sa aton nga mga pangga, pang-injeksyonan ta ro mga ayam. Adton nga mga maeahon nga mga kuring, pero ro tawo hay tatalikdan ta lang, Kasimanwang Joy, sorry gid. Agahon pa kamo nagpinaug. Ay, ibang balita na yan. Sa iba kara ka report, Kas Malbert, no, mag-ina ngara nga sakay it motorsiklo naaksidente dikara sa may bahin it Numancia ra, sa may Laguinbanua East, no, sa banwa it Numancia. Ginasugid base sa aton karon nga MDR Numancia, Kas Malbert, nga ra karang 41 anyos nga driver it motorsiklo nga sangka nanay hay una sa edad karang makahilong nga imnon. Bali ana karon nga angkas, ro ana man mismo kara nga unga nga menor de edad, Kas Malbert. Ay, nagpahilong ta si ma'am nga to. Oo, 14 anyos ana karon nga unga, ag daea pa nanay. Hilong ta ana. Ay, sus, man ta ana baga itag, maeamig abi ro tiyempo ngara, Kasimanwang. Oo. Halin sanda kuno ra sa Tangalan, paulin kunta dikara sa may Kalibo, hay taga-Sila Serna Street, Poblacion Kalibo, ra kara nga mag-ina ngara, Kas Malbert. Sa pag-abot dikara sa may palikuan nga porsyon, hay bago maabot do kilid, hay dumanlog eagi ro anda karon nga motorsiklo, ag sanda ra hay nakaagom it lastro, ro driver ngara sa ana karon nga ueo, alima ag tuhod, samtang sa ana karon nga 14 anyos nga unga, gasgas sa butkon, Kas Malbert. Anda mang suksok karang helmet, madya ano kani tag, bukon man gid it full face nga helmet. Nutshell? Nutshell, kat medyo niyog. Semi abi. Semi helmet. Half face? Half lang gid, Kas Malbert. Okay, half face helmet. Ay, dito malisod. Oo. May Pag-iba sabi ko. May bisita, Kas Malbert. Sige, sige. Okay. So what about sa aton nga Kalibo PNP? May mga responde ayhan kabii? Sa aksidente, Kas Malbert, hay negatibo man, pero may nakahunong iya sa aton karon nga lock-up cell nga daywa ka mga eaeaki. Nagpangbugbog kuno ra, Kas Malbert. Oh, sige, sige. Kumplituha lang ro detalye duna. Basi di na mga bisita nanda. Gakutan na kung iya, Kas Malbert. Ay, hindi. May ginausoy sa andang ano, andang paryente. Pamilya. Kaya basi nakahunong kuno iya. Oo. Ay. Pero in fairness, dato nga to si naya nga nag-dirty finger, hay wa no na sa custody Kalibo PNP. Wa niya, Kas Malbert, oo. Okay. Wa man gid iya ginbuhay nanda, siyempre, nagasininggit, Kas Malbert, hay kinahanglan niya mauli imaw sa anda na. Oo. Ag naya, makainom it buong. Oo, ay hindi man abi pwede kun gin-detain dun temporarily, justifiable man ta ron, special nga kaso, wa man pag-file it kaso imaw, di ba? Wa man. Wa man nagreklamo, wa man complain, Kas Malbert. Oo, sige. Okay. Kasimanwang Joy, initial o dugang pa? Go ahead. Sa iba kara ka report, Kas Malbert, hay bantayan lang na sa aton karon nga programa nga Prangkahan. Okay, sige. So, raya ro aton karon nga inisyal nga report, maghalin sa aton karon nga may area para sa patas ag may tagibusong pagpanerbisyo publiko. Ako si Kasimanwang Mary Jude de la Cruz Melgar, Energy FM Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko. Report. Energy Police Report. Alas 5:44 aton nga oras. Buena Ronda! Buena Ronda! Thank you so much, Kasimanwang Mary Joy de la Cruz Melgar. Nga ginapa-regards ni Kasimanwang Vince Imahe, good morning kuno. Hambae ni Kasimanwang Rosario Yecla Matera, good morning, Kas MJ. Abo ta pa mang nasuya, masayran nanda nga kun halimbawa, ro munisipyo hay wa it duyon nga budget para dikaron. Are we barking at the wrong tree? Sin-o baga dapat karon nga magtao it budget? In fairness, aton nga provincial government, ho, rong effort pirmi it aton nga gobernor, pirmi nga naga-request it daya nga urgent, ha? Urgently requests our Sangguniang Panlalawigan, pag-aprubahan, mga kasimanwa, nga mag-enter into a memorandum of agreement, kag ginatawag, para sa benepisyo it aton nga mga hospital iya sa bilog nga probinsya it Aklan. Buena Ronda! Buena Ronda! Nga mga assistance ngara. Ay, kunta abi kara, in fairness, hay naya nga given nga lifetime kuno nga kondisyon duyon ngaron. Kunta lifetime, o niya, pag matagalan man niya pagbueong baga. Mas abo pa ngani karon do sobra karon. Pero iba karon kanda, nakakuan pa, nakatawag karon, naka-Amerikana. Pero iba karon kanda, nagabaton it 1530 sa gobyerno. Pero ro andang mentality duyon. Sobra pa sanda ka masakiton nga mga. Mabisita kita hinduna sa opisina it aton nga Sangguniang Bayan Kalibo. Ngayo kita it update kay SB member Raymar Grimaldo, ha, na-interview naton ku Sabado. Wa ta kita naila ku sistema ngaron it taga-regional office, ha, it aton nga DOTr ag Department of Public Works and Highways. Kaguoy man si Engineer Abergas it aton nga Provincial Engineer's Office. Imaw ta hadudugdugan pirmi ku mga project ngara. Ay, hindi naman sa amin yan. Sana pasalamatan na lang din ng tao kasi lahat naman tayo makikinabang diyan. Kunta, sir, no? Sana po. Ay, problema pagka ganyan na ipa-front lang, ha? Kaya nga ako personally, hangga't maaari, ayaw kong sisihin yung gobyerno or bigyan ng komento yung mga taga-gobyerno. Instead, yung mga nakaupo diyan at yung mga nagti-take advantage sa sitwasyon. Buena Ronda! Buena Ronda! Abay, napakabilis nyo namang mag-implement ng project na wala nga kayong pag ni hoy or ni hay dito sa aming mga opisyales ng bayan namin. Anong kala nyo sa sarili nyo, mga sarili? Masyado naman kayong malakas dun sa lugar nyo, ha? Hindi pa taga-Aklan yung nakakuha ng contract. Anong klaseng sistema yan? Kaya siguro minsan pag may mga activities na naririto kayo sa Aklan, iwas-iwas kayo sa media, baka matanong kayo. May ilibre ko kayo ng massage at haircut doon sa may, wag na nga lang. Diin kon amat malisod pag ro gobyerno magkontra man sa gobyerno. Ro gobyerno, i-over-bypass naman ana nga sarili. Buena Ronda! Buena Ronda! Pero aton nga pangutana, siin ayhan hasta rong pagka-bad trip it aton nga kwan man, it aton nga chairman sa Public Works, no other than SB member and former mayor Kalibo, Raymar Grimaldo, sir. Mayad gid ha, very good gid ikaw. Tama man ta ron imong advice nga dapat maging vigilant kita tanan. Duna kon sin-o taga-kutkot-kutkot sa aton nga barangay, hipos ta kita ay. Butang-butangan abi man na una it daya nga signage nga government project, do not delay. Dapat hay maging standard, mag-create baga kita it standard base man sa national government nga standard. Matik usuyan naton, no? Municipal Engineer's Office naton, ma'am, good morning kinyo ron ha. Ag sa inyong bilog nga staff. Bukon itambay baga nga ikuan ta kon amat. Although visible the project, kon amat hay naga-expect it ro tawo nga daya ngara nga project, automatic hay DPWH, Provincial Engineer's Office, maybe Municipal Engineer's Office, wa nakabutang una nga mga pahisayod, billboard, halin sa Commission on Audit, this project, anong pangaean ko ning animal ngara nga project ngara? Pila ro pondo, siin halin do pondo, san-o gin-umpisahan, san-o matapos? Buena Ronda! Buena Ronda! Gusto man kunta't gobyerno matuod nga maging vigilant kita when it comes sa pag-implement karayang mga project, galing kon amat gobyerno man mismo ro nagabulag katon. Diba? Ano ro mayad kinyo kara man? Ha? Kinahanglan pa gid mag-abot sa punto nga ideklara kamo nga mga persona non grata, wa man siguro. Buena Ronda! Buena Ronda! Ay, siyempre, kung sa hutik-hutik nga istorya, may mga clearances man dun sa ibabaw. Buena Ronda! Buena Ronda! Hipos eon baga kita, nag-agi man dun kay Buena Ronda! Buena Ronda! Wag mong subukan, masisira ang buhay mo, putnang ina. Buena Ronda! Buena Ronda! Kung ayaw mo sa head, kung ayaw mo sa arm, foot na lang yung tirahin mo. Buena Ronda! Buena Ronda! Ay, government project. Kalisod basta ngani may kwarta nga involved hay. Oh, pirmahin na dayon bala. Dali lang eleksyon. Abi, pirmahi na lang dayon bala, sir, para nga may, I don't know, man. I don't know. Way gid ta. Amo ron daw dapat sa mga projects kuno, everybody happy. O, nano again dong update kara? Kinahanglan gid nga masayuran it aton kara nga mga pumueuyo. Ang maging lesson learned, eye-opener. Nakikita kita nga mga kukutkot-kutkot una, ha, sitahon ta. Nano ring nakukutkot ngaron? Basin una, wa kami kasayod nga may plano kamo nga tago-tagoon, may oil gali kita iya sa banwa't Kalibo. Anong klaseng oil? Massage oil? Baby oil? Hindi kita magsugot nga mumakarunon eang kita pirmi. Pa kon taga-nasyonal pa kamo kon gagapas kamo sa amon iya nga probinsya ag munisipyo. Buena Ronda! Buena Ronda! Bakit? Hindi mo ba alam na nakatimbre na yan kay? Mao ron man lang pirmi ro mga senaryo karon. Transparency nga ginatawag kontra it taga-gobyerno. Ay, sorry. Sa mga nagapungko sa gobyerno. Buena Ronda! Buena Ronda! Pati ro tanan-tanan nga mga magapit sa guwag, bahala kamo runa. Kon duyon do ikabukaw it inyong tinug-on, ay birahi. Buena Ronda! Buena Ronda! Kon dikaron kamo mabuhi, why not? Halinon naton don ay literal nga may kaswapangan nga ginatawag. Buena Ronda! Buena Ronda! Kon may kinahanglan i-bypass, obrahon ay bypass gid. I-undermine. Ano? Undermine, under yours. May mga pagsinugundan kita sa probinsya't Aklan. Oh, hopefully, maistoryahan don it mayad, ha? Nami man ta kunta in fairness, no? Ambot it mga project man yana siguro taga-DOTr nga riya katon nga wa kita kasayod. Basi kon ginhuhipsan man matuod, kay man, aw, hindi ko na. Malisod man maghambal nga tseke, no? Ano ro mayad nga ihambal? Kwarta? Wawart? Ay! Tago-tagoon ta lang sa aton nga mga pumueuyo. Duyon do ginatawag nga rason, ha? Para nga magpupanumdom kita sa paabuton ngara nga Miyerkules. Are we really free? Free sa nano? Ay iba man ta kato ro anang istorya sa Independence Day. Ay duyon man ngani rong mga usual nga ginagamit it iba naton nga mga kasimanwa nga maybe may kaakig sa gobyerno, maybe may mga bagay nga gustong ipaabot nga indi nanda masarangan. Literal nga nagapanumdom it mga bagay kon papaano mapansin. Sa kon anano nga pamaagi. Whatever it takes para nga mapaabot rong hibubun-ot. Matuod man, no? Nano ba ang kahulogan ngara it independence nga ginatawag? Well, again, aton man tana, we would like to clarify things around para nga indi kita maimpluwensyahan it iba nga mga prinsipyo. Andaw ta ron ginarespetar ta man kada kita isaga may prinsipyo. Pero kabay pa nga sa pag-abuton ngara nga Miyerkules, ha? As your humble public servant, public servant man ako sa akon ngara nga trabaho, humble media practitioner, kabay pa nga indi man ta mahiluan naton nga mga pinuino. Mag-stick kita sa kun anano rong kaundan it daya kara nga activity nga ginataw-an ta't importansya. Sa pag-abuton ngara nga Independence Day, adlaw it Miyerkules. Buena Ronda! Buena Ronda! Alas 5:56 aton karon nga oras, dikara lang kita anay hasta aton nga pag-ililiba paagi sa palatuntunan. Buena Ronda! Buena Ronda! Kasimanwang Alan Velez, good morning sa mga taga-Bayangan Village of Lezo, ha. Thank you so much as always. Naging katuwang ta sa paghatod kinyo't mga balita initially, kasimanwang Mary Jo de la Cruz Melgar. Ibi nyo man kami sa literal namon nga pagronda sa palibot, pag-usoy mo't mga balita, impormasyon, ha, nga igahatod namon kinyo tanan-tanan bilang pagpalangga. It inyo nga pangga station, 107.7 Energy FM Kalibo. Sa tanan naton nga mga darling, mga sweetheart, by the way, nga nag-iba katon umpisa pa kaina alas 5, ha. Sa tanan nga mga kasimanwa naton nga padayon nga nagapati, nagapamati, ag nagaapin sa 107.7 Energy FM Kalibo. Thank you so much. Indi kita magkalipat magpasalamat sa tanan nga mga grasya nga nabaton naton, pagabatunon pa halin sa mahal nga Diyos. Kabay ang tanan mga blessings nga maga-remind katon as always, walang taong nabubuhay para sa sarili lamang. Ag kabay unta, maging blessing man kita sa iba. Partner naton, Technical Chief Noriel Pastrana. Sa pag-supervise sa gihapon it amon nga officer in charge, kasimanwa Jopel Peruso Magpusao. Overall supervision it amon nga CEO o kun Chief Executive Officer. And at the same time, RKBP Aklan Chairman, kasimanwa nga Apol Saras P III. Para sa patas ag may tagipusuon nga pagpanerbisyo publiko, ako si kasimanwang Malbert Dalida. It number 107.7 Energy FM Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko. Same, same, pero iba. Buena Ronda! Buena Ronda!